Berapa nih? Eh? Perlu vaksin? Hah? Perlu vaksin? Wah, mau vaksin né, kadén kuluk né mau vaksin. Sing rabies né. Né mai nak kar ngamar. Mengamar sing dini, Pak. Cocokné Pak ngamar tuh di Bangli, rumah sakit né. Eh, dia lah sing budon né. Kar ngelamar gaé, dadi direktur, ngamar. Eh, ada yang kuluk né. Eh, nah, langsung gén ke ruang personal ya, Pak, nggih. Dika. Nggih. Makasih. Nggih. Pak, Pak, Pak. Oke. Dados tiang pakai. Oh, apa, apa, apa? Bapak keluar dari jelema, Pak. Bodoh. Lu mau jelema tulén né, gedang bahasa iya juang né. Eh. Silakan masuk. Jelema né. Jelema né, Pak, jelema, jelema. Wih, ada nak kuluk packing. Wah, kuluk, kuluk né sing kuluk. Oh, sing mirip gitu. Mau vaksin? Mau vaksin. Wah. Sing rabies né. Tuh, silakan, silakan. Silakan. Oh. Né, kéné, Pak, kalau ngelamar. Ngelamar. Lamar gaé. Ah, oh, mai pengumuman soalnya. Dadi apa kan? Direktur. Direktur. Direktur, mau kéné kan harus direktur. Surat. Né, né, né. Péh, bading. Nah, sengké bading-bading kan. Nyén dadi adan? Wayan Tapak. Wayan Tapak. Tempat tanggal lahir? Bah, lahir di Puri né. Woi, suruh Jakarta nih. Eh, di Puri lahir. Puri. Puri Raharja. Pengalaman kerja di juga nih. Wah, memilah mah. Jo. Di Sawahlunto. Wih, jo. Jo ganti kumu ke Sulawesi berarti. Hah? Sulawesi enggak ganti? Saya di Sawahlunto. Masih orang. Saya sih biasa. Di Sawahlunto. Apa Sawahlunto? Mana apa gagayan di Sawahlunto? Numbang. Adi numbang di Sawahlunto, kena. Mana di sawah udah aja numbang. Oh. Oh. Oh, pakai carik. Oh, carik. Oh, di Bali gitu. Bali. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Ini, tuun, tuun batis, Pak. Sing sopan, Pak, san. Batis, Pak, tuun. Kan batis. Ini apa nih? Lima nih. Batis. Ini apa nih? Di ujung si gundal-gundal dia. Nih. Kada nak jai. Bajai. Mana lu lima jai. Nah, gitu ya, kalau kini malu nah, kan konsultasi malu nih. Lamar nih, nah, tetap ya, masih kan ada yang diterima, diterima. Nah, mudah-mudahan terima nih, nah, ada tim masih penilai ini kok. Sudah. Oke, dah. Oh, sudah di awal terima pegawai kan. Ada cacat fisik, cara kini model. Jujuk negak. Mau jujuk li tuni nih. Oh, gitu. Negak. Ya, ya. Eh, dah, dah, repot, dah, repot ya kopi dah. Repot. Dah, dah, repot ya kopi, bawa beli mara di sisi. Ingin kopi. Hah? Ingin kopi. Man ngok mara sing kopi. Jadi pegawai pan, ini pan siap nih meja kene. Oh, kadang apa nge kopi, barang aja. Barang orang ini nge kopi. Apa kopi? Hah? Apa kopi? Si. Si kamu. Pahit bos ini. Ya, udah. Eh, silakan, silakan. Pantai negak di kursi direktur, eh, kan. Wih, kéné dadi direktur. Kursiné empuk saja demen ati. Aduh, beda dadi direktur nih. Wih. Santai kan direktur nih. Oh, si apa adané nih? TV. Komputer, TV bukan orang. Teplun. nggih. Oh, langsung nggih. Nggih, silakan. Nggih. Suwun nggih. Nggih, silakan. Soalnya kan nih ngelamar gaé adané cara puki, adané cara bogoh, adané cara céléng. Wah. Isi, Pak. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Tapak. Oh, cang Tapak. Ci Robot. Hah? Ci udah mai. Wih, ci udah nih, enggak? Yéh, cang direktur né. Nak cang mai kal ngelamar gaé. Oh, ci kal ngelamar gaé? Oh. Elah, gampang ya, cang gampang. Ci kéné mau dagang lawar, Sun. Pang lebih kéné béné. Apa? Oh, penghasilan ci mau bertambah. Ah, oh, dagang lawar tetep tuh penghasilan cang. Oh, tuh. Tetep masih. Oh, patut cang direktur né masih tuh kurang cang masih kéto ya doang masih. Jadi kan masa pandemi, sing dadi pesu. Sing mula, saya mau kéwahané. Kurang cang doang ya. Udah kurang ci doang. Iya, otaknya bisnis. Langsung dagang online kurang cang. Wih, hebat itu. Iya. Online gitu. Otaknya canggih. Coba ci. Apa ada adep, nah, apa ada adep kurang ci ya? Iya, lemari, TV, kulkas ada kok. Oh. Oh, nén malu. Online orang ci. Online, oh. Kita jualan online. Online. Oh, né ada apa? TV, kulkas, lemari, kasur. Oh. Adi asa isin umah ci adep né. Mau cakal umah kasih usia apa jadi? Oh, oh, ya itu. Ket gedé lemoné né anak. Aduh. Mana? Agak kéweh pada jadi. Kalau Aji, jadi onyang mau masker. Saja. Oh, masan kerut, saya dapur. Nya cara orang ci. Aduh. Makan kerut, kayak komuan cang kerut. Kéné jeneng ci cara katak memem kéné. Semi ngledek kéné. Mana? Engkén, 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 engkén. Né cang kal ngelamar gaé ja, ko mai né. Oh. Pang ngelah cang gaé. Oh, pang ngelah gaé. Oh, ada gaé untuk ci ada. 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 Nampat-nampat né di alaman né nah. Oh. Oh, kawan bang sampat. Dia jadi direktur, jadi direktur cang kursi ya wong alih nan. Dot cang sih ja pang dadi bos ya. Yén ci dadi direktur, cang bingung. Kali anci kursi sing ada. Né kursi cenik-cenik kéné no. Nyasar. Kawan ci tukang sampat ki jembak gaé nah. Tukang sampat cang. Oh, ya ada kamu gaji. Yang penting cang mau terima né. Mau terima, pasti mau terima. Nah, ya, pang ngidang cang. Aja masih dagang sampat. Sambil cang ngidang dagang lawar. Ah, tuh, cocok, cocok, cocok. Semangat tak lawar aduh. Ah. Tutup mai. Mai. Sampat. Cocok. Tutup. Lih. Dagang lawar. Dua gitu, gitu. Jeruk makan jeruk, Ci. Aji jeruk makan jeruk orang, Ci. Lawar apa dah, Ci? Lawar céléng. Oh, boh. Céléng tu nak luung tu. Hah? Yén ci makarya apa dah ngawani serana né? Oh, céléng. Anggo céléng. Luung céléng, ah? Luung. Oh, nak ci bener luung, nak cang apa céléng? Iya. Cang tetep di jelema. Bener apa jenang ci ya cara kuluk péking né. Cang sing kuluk orang. Cang nyak Scooby-Doo né, bungut ci kuluk. Apa bedané? Hah? Kuluk jak Scooby-Doo. Apa beda patuh? Patuh! Scooby-Doo tu apa kuluk? Jenang ci ya. Percaya aja cang ada direktur né. Mulai benan cang sebenarnya magaé né. Hah? Mulai benan cang dadi magaé né. Nah, tuh nah kok né. Jadi ci kan biasanya ngigel-ngigel. Oh. Kusut ngigel ini tuh. Engké ngono. Kéné gumi ya. Di puaca telepon no. Ya nyén. Cak Yudano, kang ada drama gong ada pulang pada budo biasa ci nyak itu ngigel. Kéné, Pak. Ya kan? Jalan kal kemu cang sing nawang. Kijo. Kal ngalih Yudana. Oh, sing nawang ci? Baik. Mon? Mun ci nawang. Cari jatin. Ai, duga bencang. Tuh, Mbok. Makanya ci nawang, ci aja cang kemu. Aing, sing duga bencang. Adi sing duga kan ci kéné. Kurang canu montok aja jumah. Nang yang. Cang urin. Cang gitu aja nih. Bo, duang tiban pakaian cang oyo no. Bekati mawong tadi. Tuh, bo, jani orin ci cang ngalih Yudano. Yudano, Gangsar, gitu-gitu, orin ngalih. Tuh. Itu baru baju punduang itu lu. Oh, yang penting jalan kemu cang sing nawang. Oh. Ada yang cang jalan dini dah, gue. Oh, gitu. Oh. Nah, kang wah, yang penting raga kan tetap bersyukur. Nah, mudah-mudahan bumi Panglung, saya tuh. Jo. Oh, benar. Hilang, hilang. Hilang, oh, apa ane gek nona, apa ane ne? Gek nona, corona. Oh, corona. Oh, ada kalau lihat corona, apa merana radionya? Ah, jo. Kayak ancam merana merene, jadi kene. Oh. Nyil, Pak, ini gitu. Oh, tuh. Wah. Kayak kene bocah, aduh, kewah sajan. Alih gaé dong, engké aja pesu sing tadi, engké alih gaé. Jo. Oh. Ini ngomong-ngomong, mau kene aja, no. Engkén. Mumpung ci direktur ini, sing ada apa nang bedik nang? Oh, cai minum nih. Nih dingin mana panas? Iya. Cai apa nya? Nah, tenang. Itu ada karyawan nyak karena bang. Eh, ini karyawan andal nih. Orang-orang nih. Oh. Sajan nih, panas dingin teko deh. Ci harus gitu. Berani puan ada gitu, gitu. Oh, gitu. Apa, Rol? Ini kopiné, Pak, nggih. Ampura nggih, gelas tiang kali telah niki. Niki kopi bubuk. Niki kopi bubuk nggih, Pak, nggih. Kopi bubuk? Nggih. Kopi bubuk? Nggih. Kopi bubuk. Ayo, ayo. Ayo, engkén maksud, Pak. Bubuk. Eh, ini kopi nih, bubuk. Oh, kopi. Bubuk, Mas. Oh, kada ada. Oh. Ini kopi tubruk. Nggak tiang demen nubruk-nubruk ulah. Kebungut sih, nubruk-nubruk. Men nak nubruk nu kéné jak pi. Oh iya, Bo. Mimi apa nih? Kadéna cakam manjus aja kopi nih kéné, Bang. Karyawan apa kéné ada? Dan karyawan ci doang. Aduh, dah. Tawan ci to dan manjus, Oh. Banci kopi anggoné. Nih. Anggon nyam banci anggo manjus gitu maksudné. Kita kayak Ah, iya benar. Oh. Ini milu-milu benar. Kita kuasaan tuh, pangkatan direktur nané. Yo, baca direktur. Coba dan direktur, yo. Apa? Iya, nih, Jen. Oh, nah, minjem, Pak. Pak, tunggu ya. Tiang kari manasin ya hangatnya. Oh, nah, liun deh, nah. Ah, ngomong-ngomong, nah, nah, nih. Udah, Kak. Kari udah. Manasin ya hangat. Oh, manasin, manasin ya hangat. Cang berpikir asal tuh nak orang manasin ya hangat. Hah? Yang cang seduh nya, nah, nah. Oh, ampun, cang seduh, nggih. Oh, iya. Coba panas gitu nih, no. Eh, oh, ya, ya, ya. Nanti, Pak. Kopet nih, kopet. Oh, Pak. Nah, ini bos steril. Hah? Nah, ada sih kopet ini. Ah, ini kopet. Sing ada di kopet. Kopet. Betul, nyoh cang joh cang bancangnya kopet orang ci. Oh, kopi doang, satu jajo nih. Ada cang kopet. Oh, nah, nah, nah. Ya, oke, terus, nah, nah. Ya, ya. Makasih, Pak. Ya, ya. Makasih. Dah, mau keluar-keluar, nah. Tinggal sekarang jet, no, makin nyukan, no. Ciplak, cipluk, ciplak, cipluk, gitu. Nah, mau cidegang nih, dari direktur. Kita kene karyawan, karyawan sih. Wah, luung-luung tuh. Dua baru tuh keruan sih. Dua milih-milih karyawan. Iya, harus gitu, harus dua, dua. Sampai ke ci manjus diperhatikan. Oh, no. Udah nyeduh kopi ke kene, Bang. Ada cakar manjus. Aduh. Oke. Aduh. Ci awak ci gedé sedot sedikit saja nih. Gelas. Tahu aja gedé. Aduh. Kula lu orang topi tubruk, orang. Oh. Cang kita tubruk, tubruk dah. Apa ke tubruk, Ci? Tuh, tubruk hasilnya. Oh, tuh udah tubruk, Ci. Oh. Wajah. Luwung, luwung. Ci, kan nih. Woi. Nah, nah, ikan ci nih. Ah. Ikan. Dia ci melaib gitu nih. Nih direktur. Tak sing direktur, jangan kali gaé mahi ngelamar. Oh, tuh, kan ini aku direkturnya. Iya, harus. Eh. Dua kata. Cocok tak direktur sing? Nah, ini jadi nih, Pak. Ikan nih. Pak, jak Pak Robot ini kan punya pengajuan ramalan, ramalan. Wah, lamaran. Nah, berapa? Rapat direksi. Ya. Menyetujui Bapak-bapak ngajak Pak Robot. Diterima magaé dini? Iya, yes, payu magaé. Video. Oh, video. Nah, video Bali Express. Bali Express. Ya, siap. Pas, ya. Kata nah, bikin mani rapi, deh, pasti mengecewakan. Oh, nggak, tenang, gampang, kalau rapi-rapi nih dah. Robot mijit, deh, ini pasti menang. Oh, ini udah mau kos sih. Baju jak telu didian sih nganggo. Udah nih pang makan pang telu wae dadi lebihan. Bah, ija diet kadang. Bawa lebihan-lebihan. Semang cepok, keranji cepok, sayur cepok, petang cepok, ngelemang cepok. Oke, itu. Terus yang makan. Pang dasar juga. Itu, oh, mengirit. Rakus, berarti jani raga dadi, diterima dini di Bali Express. Berarti tetap raga berkarya. Sing dadi ngoyong-ngoyong, harus kreatif. Nah, bukan karena kita tampilkan yang lebih menarik dan lebih banyol. Banyol, banyol. Cocok.